Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير اللهم صل وسلم وبارك ومجد وكرم وعظم على عبدك ورسولك سيدنا محمد السراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dan selalu mendapatkan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah hari ini memugai batis ulun tajajak parit satu. Apa? Sungai Perak. Ngarannya Sungai Perak, tapi banyunya hirang. Jadi kayak ketinggian aksara ngaran nih modelnya. Sungai Perak, Allah alam Peraknya ada apa kata. Yang jelas alhamdulillah syukur bisa berdapat lawan kula-kula sabarataan di sini. Untung benar, artinya Allah Ta'ala takdirkan ulun bisa masuk ke daerah yang cukup sulit bagi diri ulun untuk masuk ke sini karena satu, sinyal HP kededa. Hidup tanpa sinyal bagaikan taman tak berbunga. Mahir biar hidup bersinyal, ya Allah, masuk di sini sinyal kededa nepei hintau jahat. Aduh, hai. Ya sudahlah, sabar beberapa jam kemudian hajar online kembali. Ini netizen pada geger nih, kemana kada aktif kemana nih. Mobil khusus anu ya yang bepang nak abot mana kada aktif kayak itu. Allah kirim, alhamdulillah syukur benar sampai ke tempat ini. Ini kampungnya lah. Hah? Kabun di sini kabun. Oh, di sana kampung lagi. Allah, kayak itulah tambilahan. Kayak ini ngarannya tambilahan sekitar sungai berataan. Allahu Akbar. Tapi alhamdulillah syukur kita tetamu kula-kula sabarataan. Semuanya tentunya dengan berkat wasilah, dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu kada henti-hentinya kita selalu membaca salawat dan salam kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhirid duhuri wal ayyam. Hadirin sekalian rahimakumullah. Bulan Rajab kita diingatkan dengan peristiwa Isra Mi'raj. Sebuah peristiwa nang kada masuk di akal. Akal manusia kada kawa menerimanya, tapi Isra Mi'raj ini wajib diterima dengan iman, bukan dengan akal. Amunnya pakai akal kada pacang percaya ya, karena ini perjalanan super duper ajaib. Artinya otak manusia kada mampu menerima ini. Perjalanan ini terjadi saat umur Nabi kita sallallahu alaihi wasallam 51 tahun 9 bulan. Ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur. Umur Nabi kita 51 tahun
9 bulan. Disitulah kejadian Isra Mi'raj. Kejadian yang sangat singkat yang disebutkan Allah dalam Al-Quran, Lailan. Lailan itu tafsirnya salasu sa'at, 3 jam. Wa arba'u sa'at, aw arba'u sa'at, ada nama tafsirkan 4 jam. Au qadru lahdah, atau sakijib mata, ada nama tafsirkan sakijib mata. Nabi Isra Mi'raj dari Mekah ke Palestina, naik ke langit, bulik malam itu juga sakijib mata. Syekh Abdurrahman Ad-Daibai memakai itu dalam kitab Maulid Sidin, summa arudduhu minal arash qabla ayyabrudal farash. Nabi SAW bulik daripada arash sebelum bakas belakang sidin dingin. Kan Nabi Isra Mi'raj itu diambili rahatan barabah. Kita barabah itu rajin belakang adalah kebekas panas-panasnya, hangat-hangatnya. Nah Nabi itu tulak, mulai barabah, tulak, bulik daripada Isra Mi'raj, belum lagi dingin, bakas barabah, dedam deh orangnya. Berarti satu mat banget Isra Mi'raj nih, liwar satu matnya. Ini bang, makanya perjalanan yang super ajaib. Makanya orang Makkah tuh banyak nambah ambung kupiah saat Nabi mengisahkan. Faballagal ummata bil isra'i wa fardi khamsatin bil imtira'i. Nabi mengisahkan kejadian Isra Mi'raj, banyak manusia-manusia nambah ambung kupiah. Paham lah ambung kupiah? Bahasa kita ini bilaki orang mata. Nah, jurang. Mun bujuran malam tadi jurang ke Palestina, bulik malam itu juga. Nah, sekong. Itu bahasa kita ini. Orang tidak percaya. Itu kelompok Abu Jahal CS. Abu Jahal dan kawan-kawan yang kada percaya. Tapi sebaliknya kelompok Abu Bakar Siddiq, qad faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'ah lahu. Abu Bakar Siddiq percaya benar kejadian Isra Mi'raj. Dan alhamdulillah kita sabarataan termasuk kelompok Abu Bakar Siddiq insyaallah. Nah, kita termasuk orang yang percaya dengan Isra Mi'raj karena final sudah hukumnya. Isra Mi'raj itu ada di dalam Al-Quran kisahnya. Hadirin sekalian, sewaktu Nabi berangkat Isra Mi'raj itu, setelah Nabi diambili oleh malaikat Jibril, dibawa ke tepi sumur Zam-Zam, dibedah dadanya Nabi, dicuci hatinya Nabi, lalu dimasukkan ke dalam hati Islam, iman, ilmu, hilm, yakin, ditutup, distempel dengan khatamun nubuwah, didatangkan buraq. Lalu Nabi dibawa berjalan oleh malaikat Jibril, malaikat Mikail, dan malaikat yang lain. Dibawa berjalan singgah transit pertama di Thaibah, kemudian di Madian, kemudian di Jabal Tursina, kemudian di Baitul Laham. Nah, sebelum ke Baitul Maqdis itu, di tengah perjalanan banyak lagi yang ditemui Nabi, seperti Nabi berdapat dengan jin ifrit. Nah, hendak ma'aur perjalanan Rasulullah, banyak yang ditemukan oleh Sidin. Lalu selanjutnya di perjalanan itu Nabi berjumpa, fasaru hatta atau ala qaumin yazra'una fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin kullama hasadu ada kama kana faqala ya Jibril ma hadha faqala haula'il mujahiduna fi sabilillahi ta'ala tudha'afu lahumul hasanatu bisab'i mi'ati dhi'fin wa ma anfaqu min syai'in fahuwa yukhlifuh wa ma anfaqtum kah Quran wa ma anfaqtum min syai'in. Apa nih wa ma anfaqu? Salah tulisannya soalnya. Kadang di Quran tuh wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Asalnya anfaqtum lah. Iyalah. Oi. Iyalah. Sama udah kada tahu bro aja. Sama udah tahu benda ya. Rasanya wa ma anfaqtum kalau wa ma anfaqu wa ma ya dah baca ada aja dah. Anu apa nilai Quran kisahnya anu nyambung daripada keterangan aja wa ma anfaqu min syai'in fa huwa yukhlifu. Mereka meneruskan perjalanan, Nabi kita SAW meneruskan perjalanan nih, sehingga mereka sampai di suatu tempat bertemu dengan sekumpulan manusia yang menanam tanaman yang subur dalam sehari, dan mereka menuai pula pada besok harinya. Hari ini menanam, esok mengatam. Hari ini menanam, esok mengatam. Mereka menuai setiap hari tanpa putus-putus.
dari hasil yang mereka tanam itu. Maka Nabi berkata, wahai Jibril, apakah maksud dari peristiwa yang berlaku kepada mereka ini? Jibril berkata, mereka itu adalah para pejuang yang berjuang di jalan Allah Ta'ala. Satu kebaikan yang mereka lakukan itu digandakan dengan 700 kali ganda kebaikan. Dan apa yang mereka infakkan dari sesuatu kebaikan, maka Allah Ta'ala akan menggantikannya semula di akhirat. Ini dilihat oleh Rasulullah waktu malam Isra Mi'raj. Nabi tatamu masyarakat, hari ini mananam, isok mangatam. Kan aneh biar. Kira-kira nah pohon apa nah hari ini ditanam isok ngatam? Adalah. Ada harapan ada. Hari ini nanam isok ngatam, adalah. Ada Pak. Mun benih aja rajin di 3 bulan 4 bulan hanya ngatam. Makin sawit, makin ya lawas. Hari ini nanam berapa tahun hanya kau memanen sawit. Nior ulang. Kawala langsung tanam, hari ini nanam isok mutek niornya. Kada kawa. Tapi ada masyarakat hari ini bertanam isok mangatam. Kayak itu taros kada babihan. Tanam hari ini isok dikatam pula. Tanam hari ini isok mangatam pula. Kada babihan. Sampai Nabi pun bingung melihat ini masyarakat ini siapa wahai Jibril. Jibril menjawab, mereka adalah al-mujahidun fisabilillah. Mereka itu orang-orang yang berjuang di jalan Allah. Orang yang berjuang ikhlas di jalan Allah itu diberiakan Tuhan pahala yang berlipat ganda di sisinya. Ibarat orang bahuma, panennya tuh lakas, panennya tuh cepat. Hari ini mangatam, hari ini mananam, isok mangatam. Lakas sebenarnya. Ini contoh atau simbol orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bubuhan mujahid-mujahid. Nah, mujahidun fisabilillah ini macam-macamnya banyak macamannya. Mujahidun fisabilillah ini banyak macam-macamnya. Contoh misalnya di zaman Rasulullah nang disebut mujahidun, orang-orang yang berjuang itu jelas-jelas mereka membantu dakwah Nabi nang kaya umpat berperang. 4 perang Badar, 4 Uhud, 4 perang Khandaq, 4 perang Hunain dan lain-lain sebagainya. Itu di zaman Nabi Muhammad. Pokoknya ada kontribusi, wah ya, ke kampung bahasa kontribusi. Ada partisipasi, nah ya pula. Ada kontribusi, ada apa namanya, ikut andil, partisipasi, berikut serta untuk berjuang membela agama Islam. Di zaman Nabi nah kayak berperang. Ini masuk mujahid ngarannya. Seiring berpindahnya zaman, maka mujahidun itu makin banyak contohnya. Nah, seperti yang dikatakan mujahidun, bubuhan para pendakwah agama. Jadi datang dari satu negeri ke negeri yang lain. Coba kita lihat orang-orang bahari. Contoh nang kayak Wali Songo. Wali Songo rata-rata datang min Hadramaut. Mereka datang daripada negeri Hadramaut. Datang ke Indonesia, mereka berdakwah di Indonesia dengan apa namanya, lemah lembut. Datang ke Indonesia, dakwah bubuhan sidin datang. Ada nama diam di Kudus, dikenal dengan Sunan Kudus. Dakwahnya lemah lembut, ya. Dakwahnya kada pernah menyikut kiri kanan. Bahkan di Kudus itu saking menjaganya Sunan Kudus dengan perasaan orang di sekitar yang banyak beragama Hindu, Sunan Kudus di situ mempatwakan kada boleh bila hari raya haji menyumbali sapi. Kada boleh. Padahal kan sapi dalam Islam halal kada? Halal. Tapi karena diam di Kudus, kada dibolehkan. Tujuannya apa? Menjaga perasaan orang-orang Hindu di parak situ. Karena orang Hindu tuh menganggap sapi tetesan dewa. Tahi sapi suci bagi mereka. Hancing sapi suci. Jadi banyak nama ambil berkat tuh lagi.
lah sapi bakameh tuh di tanah mengambil berkat. Ayo, itu keyakinan bubuhan sidin. Datang Sunan Kudus berdakwah menjadi mujahid fisabilillah. Datang sidin ke Kudus kadada membawa perpecahan. Sidin malah membawa kedamaian, melebur bersatu dengan masyarakat. Itu orang Bahari dakwah ya. Ada yang diutus ke daerah Gunung Jati, dikenallah dengan Sunan Gunung Jati. Ada yang diutus ke daerah Muria, Gunung Muria, jadilah Sunan Muria. Ada yang diam bakhalwat di pinggir sungai sampai beberapa tahun khalwat di pinggir sungai, disambat orang jaga kali, Sunan Kalijaga. Ini dakwah mereka nih luar biasa. Datang dari daerah-daerah, masuk ke daerah yang pedalaman-pedalaman, mereka mensyiarkan agama Islam. Itu orang Bahari namanya mujahid fisabilillah. Inilah nah harus kita tiru ya. Inilah harus kita tiru. Jadi ulun tuh sebujurnya bisi dalam hati ini niat, andaikan ada orang sugih nang hakun bekerja sama dengan kita, biar kita tenaganya dengan ilmu kita seadanya, dengan kendaraan seadanya, dan anak buah kita seadanya, bisa bergerak dakwah ke pedalaman-pedalaman. Tapi harus ada bantuan dari nang sugih membiayai gerakan kita masuk ke dalam. Karena ini bahaya ya. Orang-orang pedalaman tuh kalau kada dimasuki bahaya. Apalagi tuan gurunya kada diam di dalam toh. Bah, saat dia ngaleha hari ini masuk Islam, besok bahasa pulang bebulik. Karena tuan gurunya menjaga kada. Ulun pernah masuk ke daerah pedalaman, orangnya Islam semua. Orangnya Islam semua. Waktu ulun masuk di situ, ya Allah, ulun kada kau makan biar. Kenapa kada kau makan? Anjing di rumahnya. Ulun takon nih, pian Islam guru, kenapa bagaduh anjing? Kuyok. Bahasa kita kuyok, anjing. Bahasa kaluannya kuyok. Bahasa Arabnya kalab. Bahasa Inggrisnya dog. Bahasa Kanada kutang. Jujuran ya. Pian tahu lah Kanada tuh. Kandangan bagian dalam Kanada. Bahasanya kutang. Nah abang teh ya, bandalnya kutang lalo ya. Dan jadi penumpang di belakang orang Kaluawan namun teh maalipir kau nih lanjinya jangan kaluan. Bepala aku nih salah buat di motor jatuh buat di supir nang lanji. Nah abang teh jel ulun kada lanji. Kenapa nak kada lanji bersambut kutang tuh lanji ngarannya. Orang Kaluawan Bombay. Orang amuntai lo nyambung kan desa benegan ya ngapang babuti nang gara ini ya supi kelanji ini Bombay orang amuntai kada aja sih aku kada Bombay dasar kutang tuh nah di hadapan kada percaya tuh lihat pian tuh kutang itu kuyok ya orang keluar itu kutang bahasa kami jo oh itu kah aman bahasa kita kutang tuh ya tali yang paling sakti tuh. Karena mampu mengikat dua gunung tanpa putus. Itu kutang itu. Kenapa pengajian lebih hebat tertawa biar ampun pian juga itu. Ya lain daerah lain bahasa lah kayak itu lain lubuk lain ikannya lain daerah lain bahasanya. Cuman kita perlu juga tahu bahasa orang supaya kita jangan bingung. Namun bahasa Indonesia bersatu padu bagus saya. Tapi membahasa kita bersatu padu udah baik. Bersampok padu. Kan baik. Entah lain juga bahasa Banjar, bahasa Kaluwani lawan bahasa Indonesia tak lain juga. Cuma kita perlu tahu lah ya kayak itu. Perlu tahu bahasa. Kemana lah yang ke situ ya? Jadi layar tak ke situ tadi apa? Hah? Jadi layar tak ke hutan tadi apa kisah? Oh kisah anjing. Orang tadi kalau mau undang kami masuk kami kepada dalam tuh ya Allah, nah anjing laar-laar dihiga.
lahar julur ilat dihiga. Umak aja kami kini akal nak makan parut menggeriri kelaparan. Tapi kada kau makan apa? Nah sudah ya dah masuk ulurkan ceramah ke masjid, halus masjidnya, halus taganal nih tenda gini nah masjidnya halus lagi pada gini. Masuk ulun berceramah sekalinya campur aduk. Kalau buhan pian kan bahalat tuh lalaki wan bibini. Kalau di situ kada kayak gadu-gadu nih lalaki ini bibini, lalaki bibini, lalaki bibini, lalaki bibini. Campur aduk kayak gadu-gadu. Umak aja ulun gini, bapak akal hendak nagur. Nah kalau ditagur-tagur gini nih, hanya masuk bang. Sudah ya dah, biarkan nih bab darurat ini. Bab darurat tutubihul mahdurat. Darurat membolehkan yang kada boleh. Apa ada kawan nagur lagi dah. Sudah ya dah. Pas acara nangis bayi. Bayi menangis namanya nyusul. Itu ulun sudah berdiri di podium ceramah. Ngarannya inya hendak menyusul, nah umanya mau kayak di masjid. Ada tahu urusan, wah menyilak ya nah menyusui anak ada tahu maka di hadapan ulun tuh ulun hendak kada melihat dia barangnya bagus dilihat pulang dia berdusta sarap besantok kayak jadi cara mah bahanu begiji mahnu munjalak itu tambahan dia ngentok percaya bener. Cuman bujuran tuh anu di hadapan ulun andakannya ya Allah ya ulun kayak ini kah ulun takon nih Islam lah semuanya di sini Islam bro kada ada yang kada ada agama lain Islam berarti ulun takon nih di masjid nih hibak lah bila hari Jumat ya Allah guru kalau masjid kami nih hibak cuman hari raya guru Jumat berapa aja ulun paling banyak 10 orang guru astagfirullah pas acara maulid hibak lalakiannya pas Jumatan 10 paling full pernah guru kami sembahyang Jumat berdua kawan jadi Bilal aku mohon bangun imam wah jago iya dengan bepala benar tuh pernah ulun temui di daerah pedalaman lalu hati ulun tuh miris kayaknya jadi memikirkan ya Allah apabila kawan dakwah ke pedalaman rutin karena kita ini terkendala biaya biar jadi harapan kita tuh semoga ada orang sugih yang siap bekerja sama. Jadi kalau ada orang sugih, guru pian jalan, duitnya ulun berataan. Itu nyaman. Karena kita masuk ke sana perlu mobil tinggi, perlu perlu banyak prajurit, banyak pengawalan. Udah boleh kita masuk sorangan di situ. Bahaya pian masuk ke pedalaman sorangan. Salah-salah pandir boleh kita menyawa lagi. Atau ada pembulikan lagi tanpa bini di dalam alihnya tuh nah harus berkawan harus banyak kan bawa kawan perlu bensin perlu makan kan duit nambahnya ini makanya diperlukan orang sugih gitu. Harus ada kerjasama dalam dakwah tuh biar kita bekerja sama tuh bagusnya nang alim lawan ilmunya nang sugih lawan kesugihannya nang jagau lawan kejagawannya nah itu orang nang pejabat lawan jabatannya berdakwah sama-sama bahu-membahu memajukan dakwah Nabi Muhammad karena dakwah itu tanggung jawab kita berataan jangan pian berucap dakwah itu tanggung jawab tuan guru lain dakwah itu tanggung jawab kita berataan tuan guru diamanahi pakai ilmunya nang sugih pakai duitnya mun nang sugih kada umpat membantu dakwah hati-hati kalau pindah ditakon nih pernah lah ikam umpat andil dalam dakwah ada suah ya Allah kayak apa ikam nih ya Allah Ta'ala diberi harta banyak berdakwah kada mau kayak apa ditumpalak sidin kayak apa nah makanya umpat berdakwah dia umpat andil dalam dakwah nah termasuk cara paling mudah kita berdakwah zaman wayah ini karena wayah ini manusia banyak diam di alam gaib paham alam gaib dunia maya diam di HP banyak manusia yang berdiam di Facebook banyak manusia yang berdiam di Instagram banyak manusia yang berdiam di YouTube banyak manusia yang berdiam di WA maka tugas kita untuk menyampaikan dakwah Nabi Muhammad dengan men-share video-video yang bagus ada video tuan guru ceramah kita sebarkan ada video yang mengingatkan kepada Allah Habib mana tuan guru mana kita sebar niat untuk membantu dakwah Nabi Muhammad itu jadi ladang pahala pian di akhirat kena nah biasalah pian kayak itulah
Jadi video tuh kalau ada di share, pian ada live streaming disebarkan kayak itu. Nah, itu salah satu modal kita untuk mendapatkan ridho Nabi Muhammad SAW. Jadi orang-orang Bahari itu luar biasa berdakwahnya. Hakun masuk ke pedalaman-pedalaman. Bayangkan, dulu almarhum Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, beliau masuk ke pedalaman Pontianak. Bisa dibayangkan biar Pontianak tuh Bahari kada kisah ya kurang lebih di daerah Sapat Tambilahan nih kurang lebih lah. Jadi tuh Sapat tuh kan Bahari, masuk ke Kampung Hidayat itu, membuka lahan hutan wara, ada danang istilah napa-napa hutan aja nang banyak maka bantu pulang tahun di sini bantu kan kena banyak nang kayak ini nih. Bila orang lama buluan bisa nang kepuhunan bulik. Maka penanambannya harus di kampung sini pulang aja bulik pulang matar besupit kepuhunan. La ilaha illallah. Ayo orang Bahari berdakwah, bayangkan biar nang kayak Dato Sapat tuh berdakwah masuk membuka semak belukar, hutan sing banyakan harimau banyak, risikonya ganal. Tapi latih sidin buka di hutan, akhirnya dakwahnya sukses. Tunggal dikitan orang baparak dikit lo kampung di Bahari, sedikit baparak. Nah kayak itu bang, menyatuan guru tuh ibarat tuh lampu. Jadi bari-bari rama-rama ini terabangan aja. Nang mahurong lampu aja entah. Huhuruk kah apa? Nang tarabangan bari-bari rama-rama huhuruk kayak kurang lebih kayak itulah. Mahurong lampu set karena lampunya nyarak di situ lalu dihurongnya. Nah, jadi tangan menunti. Amunnya nak kada belampu, kada bacanya nunti. Nang berdiam di hutan kadep juga, kada ada orang menunti. Tapi nang berdiam nih orang soleh, nang berdiam nih lampunya nyarak, ditunti orang. Biar bapak jal ke dalam, tunti orang aja. Nya lampunya nyarak, itu nah. Itu perjuangan orang-orang Bahari lah, masya Allah. Jadi kita kagum mengkaji sejarah nang kaya Datu Sapat Tambilahan tuh, masya Allah, hakun beliau hijrah dari tanah Banjar menuju ke sini. Hakun Bahari. Kenapa kalah orang Kalua juga maka memilih berhijrah ke sini juga? Memang arti juga. Hakun bakayuh bejukung Bahari mana ada sepet belum? Ada bersepet aja lawas banget di bakayuh. Kayak apa Bahari nah? Termasuk dan sanak nini ngarannya Kai Alan orang Benua Rentau di Kalua. Berpindah Tambilahan nih sampai mati di Tambilahan sini. Anak bercucu. Cuman sampai hari ini ulun belum dapat laporan lagi adakah anak cucunya yang siap bertemuan lawan ulun. Kai Alan orang menyambat Kai Alan. Rasanya Mahlan kah ngarannya? Kai Alan itu. Siapa? Maslan. Jadi bubuhan dan sanak nini ulun, kakak oleh nini ulun di sini nih. Kalau ada nampak cuurannya, bercuur kita ngopena dengkung hanya nyampok akan. Ada jar kula di sini, nah, ditungkal dia juga kula kada tahaba juga. Hendak lakas nambahi kula ada. Bawa kawin lakas tuh tambah kula. Lakas tuh tambah kula gitu. Nah itu orang dahulu lah berdakwah. Nah sama Abuya Habib Hasan bin Ahmad Baharun, dakwah masuk ke pedalaman biar. Bayangkan jauh ke pedalaman Pontianak, membawa tirai sorangan sidin, membawa dinding pemisah lakian wan binian tanah, membawa sorang, membawa mikrofon, membawa speaker sorangan. Itu dakwah beliau. Begitu pula dulu yang dilakukan Al Habib Muhsin bin Ali Al-Hindwan, abahnya Habib Haidarah. Al Habib Muhsin bin Ali Al-Hindwan itu masuk ke pedalaman Pontianak berdakwah. Kan orang-orang Bahari ketujuh berdakwah tuh masuk ke pedalaman. Dan kadang-kadang memang metode mengawini penduduk pribumi itu salah satu cara supaya dakwah itu sukses. Jadi tuan-tuan guru nang jauh datang, para habaib nang jauh datang masuk ke pedalaman sini kada dembo bini. Karena babini di pedalaman tuh lawas berdiam di pedalaman tuh 4 tahun 5 tahun, udah tinggal anak cucu dididik
Setelah anak cucunya mampu mengajar, kampung tuh ditinggalkan. Anak cucu menyambung, Sidin pindah lagi ke kampung lain. Itu orang dulu. Yang hebatnya itu bini Sidin tuh nah sabarnya. Itu nah hebat. Ditinggalkan oleh laki berdakwah, sabar. Datang di sini 5 tahun bebini Sidin di sini. Anak bercucu, anak cucu sudah mampu narusakan, pindah lagi ke kampung Subalah. Jauh bebini lagi Sidin sana. Ya bayangkan, sabarnya bini kada dapat laki. Sabar, itu orang bahari. Wah ini dah harapan. Babaya aja laki itu lah satu mat udah ingu-inguai tangis. Aku kada kau terpisah. Aku mahir malam ada nanti jabai. Tiba-tiba kada ada nanti jabai inguai tangis. Ayo, sabarlah. Makin lawas berpisah, makin mesra saat berjumpa. Gitu Pak Jurumai Rama. Semakin lama kita berpisah, semakin mesra saat berjumpa. Ojar. Malam ini malam terakhir bagi kita. Ojar. Itu film melodi cinta malam tak. Rumah Irama nak tolak konser malam terakhir aja. Bayar bulik kabarnya pas Rumah Irama mati. Di anu bonang remnya blong jadinya tergulung Rumah Irama ke jurang. Herman maupun otak mati aja Herman Rumah Irama. Untung pas meledak tuh belum meledak Rumah Irama sawat kayuhot keluar sih dia rabah. Tadambar pinggir sungai Haji Alwi wan budiah ada. Itu aja lah matakan lalu bawa ke kampung Haji Alwi ini. Tuh Haji Alwi menggaduh Maharagu. Ye, mbah digaduh. Rumah mah hilang ingatan, ditakon ngarannya udah tahu. Untung budiah hari-hari bawa ke sungai munjun Rumah Irama. Ambil bernyanyi budiah, hai orang asing. Siapakah siapa namamu? Pas Rumah Irama keingatan, seakan-akan muha budiah tuh muha Rika Rahim. Nah, pada mengumbang hendak bulik. Rumah Irama mancap hendak bulik. Aku bulik di Rumah Irama. Keingatan Rika Rahim, Pak. Baya bulik kan Jakarta, pasam. Rika Rahim nak nikah isok. Binian seorang nak nikah dah. Pada Rumah Irama mancap nalipun. Aku Roma Rika. Tidak Roma. Kamu sudah meninggal, Roma sudah meninggal dunia. Tidak Rika, ini aku Roma yang asli Rika. Buktikan kalau kamu memang Roma yang asli. Kamu mau bukti apa Rika? Buktikan sebuah lagu yang bisa mengingatkan aku kepada masa lalu. Pengarangnya Roma Irama asli gampang penyanyi ya Sidin yang ini aku kekasihmu yang dahulu. Bah penyanyi, aku yakin kamu Roma ya. Oh, binian esok datang Roma Irama ke gedung. Ku nikahkan Rika Rahim dengan saudara Roma. Jadi ngau kabar datang. Masuk lagi orang bergepan Herman maka amok. Jagaran Herman nama ngawinnya. Mual banget di Herman rumah si rumah ini datang. Malah bahantem lagi ya. Kalah cuma rumah harap main kuntau. Oh dilawan. Jojo-nya Herman makalah tangkap polisi masuk penjara. Akhirnya nikah Herman Irama. Itu judulnya Melodi Cinta tuh. Masuk penjara musuh berataan hanya melarikan diri. Hapur Rumah Irama anaknya diculik. Itu badai di awal bahagia judulnya. Sambungan Melodi Cinta tuh. Masih Rika Rahim pemeran itu. Cuma musuhnya banyak, Bubuhan Bonang, Herma, Dona, Naduna tuh lahong gitu. Itu jadi musuh Rumah Irama mati karena cangkrong gitu. Oke, hafal kisahnya. Situ Rumah Irama tatamu Budiah pulang di badai di awal bahagia tuh. Budiah masuk ditipu buhannya, pas paksa buhannya jadi pelacur. Pas tatamu Rumah Irama di kurungan situ. Kami kisahnya tuh, tuntun seorang. Aku ngisahkan sini bubu mulen. Cara mah berkisah Rumah Irama. Baik berkisah sekali. Enggak tuh daripada wara itu. Allahu Akbar. Kemana lah yaunya nih? Jadi orang Bahari itu berdakwah luar biasa benar biar. Luar biasa dakwah orang Bahari. Nah yuk kita turuti ya lah. Dakwah ini berbagi-bagi kita sedikit seorang.
kita pernah mendapatkan khobar dari guru mulia Dr. Al-Habib Sugab bin Hasan bin Ahmad Baharud. Beliau mengatakan ada seorang Habib bermimpi bertemu Nabi Muhammad SAW. Dalam mimpi Nabi SAW mengatakan, di akhir zaman ini salah satu orang yang paling parah lawan Nabi Muhammad yaitu orang yang memberi makan rohani umat Nabi Muhammad. Memberi makan rohani itu maksudnya menyebarkan ilmu Nabi Muhammad. Ya, para pendakwah, para ulama, para ustadz di akhir zaman itu bila jadi para pendakwah, ini insya Allah menjadi salah satu kunci, salah satu wasilah kita bisa parak lawan Nabi Muhammad. Berdakwah nih biar dakwah ini gawian yang menyenangkan hati Nabi Muhammad. Nabi Muhammad himung benar karena ada umatnya nahakun berdakwah. Akan tetapi kita ingat, dalam berdakwah kita harus ikhlas. Jangan berdakwah kada ikhlas. Peganglah prinsip Imam Haddad, nahnu ahlu baiti Rasulillah la natlub wa la narud wa la naddakhir. Kami keluarga Rasulullah, kata Imam Haddad, memiliki prinsip la natlub, kada bisa meminta-minta. Dalam dakwah nang ikhlas kada boleh minta-minta. Nah, jangan masang tarif. Dalam berdakwah jangan masang tarif. Kalau kita memasang tarif, maka dakwah kita tuh terbatas. Terbatas sampai mana? Siapa nang kau membayar kita, itu aja nang kau merasakan ilmu kita. Sedangkan orang-orang lain banyak parlo lawan kita. Jadi sudah, kita jangan bisa-bisa anu diri kita bertarif. Kada usah. Ilmu itu mahal. Kalau hendak dibayar juga sekalian bayar pakai surga. Jangan pakai duit. Duit kada ada nilainya. Kalau hendak dibayar juga sekalian pakai surga bayar. Nah, tapi lamunnya pian hendak bahadiah, bagus. Pokoknya rumus pertama kada meminta. Kayak itu nah. Ini kadang-kadang nang kayak difilmkan di TV itu, aku bukan ustad. Ada pian nonton lah di TV, aku bukan ustad. Itu bilanya bayarannya kada cocok, kadanya narima. Ustadz, bisakah Ustadz mengabulkan undangan kami? Oh, kalau tidak bisa bayar setengah jam itu, saya biasa dibayar 30 juta, Pak. Kalau tidak bisa bayar 30 juta, tidak usah ngundang saya. Jadi yang orang-orang miskin nih sakit hati ya, karena berduit 30 juta, ada enggak? Ini biasanya akibat daripada bubuhan manajer nang kada bertanggung jawab. Ini bilanya ustadz itu bisi manajemen, manajemennya culas, manajemennya kan nakal. Iya dato, ustadz ini bisa dibalantiknya, membalantik bubuhan ustadz. Nah, biarlah bila mau undang sidin, paling kada pian bayar 10 juta dibalantiknya. Padahal gurunya kada ada masang tarif, tapi manajemen ini nih, manajer nama masang tarif. Akhirnya dibalantiknya duitnya, misalnya sampai ke tuan gurunya 6 juta, 4 jutanya inya masuk kantong. Nah, manajer ini 10 titik acara 4 juta, 40 juta manajer dapat duit. Bayangkan, jadi bisnis. Jadi bisnis. Nah, ini kada baik di dalam agama. Nah, tugas kita mengabulkan hajat umat Nabi Muhammad. Kayak itulah prinsip ulun pribadi. Selama ulun masih sehat, selama ulun masih kawa, waktunya ada, pasti ulun kabulkan dimanapun daerahnya. Pasti ulun kabulkan. Nah, kayak hari ini ulun tak kesini, ulun kada tahu daerah sini. Karena urusan pencatatan jadwal ulun di Tembilahan, ulun serahkan kepada para panitia nama atur. Ulun kada hafal daerah Tembilahan. Sudah ulun jatahi, ulun datang hari Sabtu, bulik hari Rabu, bulik hari Rabu dudinya 9 hari atau 10 hari di sini. Sudah ulun batasi, tinggal buhan sidin menyusunakan. Ulun mana tahu tulak dibawa selesai. Yang penting ulun awak sehat, kawan ngabulakan ulun tulak. Sebetulnya hari ini drop awak ulun. Bujur, ulun ini kegeringan awak, kada nyaman. Subuh tadi menggetar biar. Hendak kada mandi tia awak limot.
limot bekas burut. Kada mandi kada nyaman, bawa mandi geter subuh tadi. Aja ulun kayak ini. Jadi kisahnya aja, ini kisah sehat, ini kisahnya aja. Makanya ulun ceramah duduk di kursi hari ini. Biasanya ulun berdiri ceramah tuh. Biasanya berdiri. Jadi apa ngarannya kurang sehat kayak tau apa. Ya sudah wajar lah manusia itu bisa garing. Kada bisa garing Firaun orang. Syukur bila bisa garing. Berarti kada sama lan Firaun. Berawan kada suah garing lalu. Lawan orang kada suah garing itu hati-hati bila mati bakajut. Bila mau garing, dok langsung mati itu bang. Amun narancak garing ini lambat mati. Garing satu tomat ampe, kena garing pulang, ampe pulang. Menang kada suah garing, tak dapatnya garing langsung mati. Allah karim. Selama ulun kawa, ulun kabulakan. Yang penting umat Nabi Muhammad himong, kayak itu aja sudah rumusnya. Yang penting mahimongi umat Rasulullah, kayak gitu aja. Kada tapi repot kada. Sampai kadang-kadang orang berpikir apa namanya betakon kayak itu nah. Berapa gerang aja mau undang guru Yanur tuh jar. Jar mau undang Ustadz viral tuh jar. Macam-macam disambat rejim. Lam tadi sama guru besar lucu juga. Guru besar kita orangnya halus juga sama guru besar. Guru besar tuh lama orangnya. Ini orangnya halus sama guru besar. Allahu Akbar. Berapa gerang dia mau undang sidin tuh jar. Biasa ulun dengar kasak kusuk naga itu. Biasa ulun dengar. Seikong paling dikit dia mau undang sidin tuh mungkin ada 5 juta atau 10 jak sidin kada narima. Fitnah ulun. Bahkan fitnah nah sampai ke abah ulun biar. Fitnah nah sampai ke orang tua ulun, sampai abah ulun tuh jadi pikiran. Ulun difitnah sekali ceramah dibayar 50 juta. Di mana ada? Sekelas para pejabat pemerintah daerah pun sekelas bupati kada pernah menghadiahi ulun 50 juta. Kada pernah. Paling full sampai 10 sampai 20. Itu kelas pemerintah. Kada ada sampai 50. Ini difitnah ulun. Pokoknya jar guru Yanur tuh bila ceramah sebulan nih kada boleh. Sehari itu 3, berarti 90 titik. Setitik 50 juta. Mak jahati berapa miliar aku bisa duit. Ngomong alban nama nyambat nih kan menyambat. Sudahlah, ulun terima aja, ada apa-apa aja hati. Mudahan naik bujuran kena ada kayak itu ya. Mah orang badah kan sekali sabuting titik 50 juta. Siapa tahu bubuhan sultan beredar. Sampai difitnah gitu abah ulun jadi pikiran toh bujur lekam ke ini toh ulun bahaya amun 50 juta sudah pian tahun ini jual naik haji pian berdua lagi bini toh WNH plus sekalian mun ulun 50 juta setitik mana ada anak kayak itu 50 juta ulun kada perlu rumah sebutingannya di Kaluar pasti ulun mau ulah di Banjar mau ulah di Samarinda ulun mau ulah kan nyaman rumah banyak toh. Kada boleh itu menjaga kode etik jurnalistik itu. Ya, Pak. Kan nyaman gitu. Nah, difitnah biar difitnah lah. Wallahi demi Allah kita kada pernah mematok bayaran. Rumus yang kedua yang kita pakai wala narud kada pernah menolak. Meminta kita kada, menolak pun kita kada. Mun orang memberi sambut apa lapahnya guru jar bahadiah jangan kada aduh usah nak kayak itu orang hendak bari sambut buat terenai apa susahnya wala narud kita kada boleh menolak bila orang bahadiah kita jangan menolak kecuali kita tahu nang bahadiah ini orangnya pekerjaannya haram bisa kita tolak mentah-mentah tapi kalau orang yang biasa-biasa aja ya sudah kita terima. Karena rumus kita pertama tadi la natlub kita kada meminta. Lalu rumus kedua wala narud kita pun kada menolak. Artinya orang memberi ini sambut tuh rezeki kita. Kayak itu Nabi ya. Paham-paham kayak itu nah. Apalagi diberi orang bini aja terima. Iya loh orang guru jar kami beri bini nah kalau kalian berbini ayo. Itu. Cuma ada ulun bang orang aja. Maka guru lain maksudnya ulun jangan bikin itu ulun jangan ini wala narud kita ada usah menolak rumus yang ketiga wala nadakhir jangan menumpuk-numpuk amunnya kita bisi banyak
amalnya kita rancak diberi orang, barian itu pun kita bagi-bagi. Jangan ditumpuk-tumpuk. Gimana kita berbagi? Ada pengemis, ada yatama, yatim, ada armalah, janda-janda, kita berbagi. Sebagaimana Rasulullah wahwal abus syafiqur rahimu lil yatimi wal armalah. Nabi kita tuh orang yang paling sayang kepada anak yatim dan kepada janda-janda. Nabi kita Muhammad. Sunnah daripada Nabi Muhammad, gawian daripada Nabi Muhammad menyayangi anak yatim, menyayangi janda-janda. Jadi menyayangi anak yatim, menyayangi janda-janda. Itu Rasulullah menyayangi anak yatim dan menyayangi janda-janda. Itu nah. Itu kayak itu. Jadi haruslah janda semakin di depan kayak itu. Allahu Akbar. Nah ini dalam berdakwah pian. Jadi orang yang bujur-bujur ikhlas berdakwah tuh Masya Allah di hadapan Allah tinggi benar pangkatnya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Asal hakon ikhlas berdakwah. Almarhum Guru Bakri Bahari Sidin berucap ikam Sidin amunnya rancak diberi orang amplop, diberi orang hadiah, bila tuntung ceramah tuh jangan dibuka. Jangan dibuka amplopnya. Sebulanan ikam ceramah maulid, ceramah Isra Mi'raj, jangan dibuka. Bila dapat amplop buat dalam kotak, dapat amplop buat dalam kotak. Apa tujuannya? Menjaga hati ikam supaya ikhlas. Amunnya dibuka langsung, kayaknya bisa jarak. Mulik misalnya di sini kan sanggih orang amplop, langsung buka, tak buka. Bah parai sungai pirak seinian nyambari kudu di gara parlo lagi. Bila orang menjadwalkan ke sini kudu parlo, dah jalannya halus, paritnya halus. Kalau tok kada kawan ngapa-ngapa masa ke sini sinyal kededa, bari sedikit pulang nguma gerunung-gerunung akhirnya kada ikhlas. Bagus lah kayak itu pendakwah. Kada bagus, makanya disuruh bila orang bari idek buat selesai. Jangan dibuka. Kecuali bersetempel, ada berciri dari sungai Perak. Nah, mau kada mau ketahuan. Makanya kada usah berstempel-stempelan kayak itu, unjuk orang naik. Kayak itu tuh lah. Jadi Guru Bakri Bahari merajari kayak itu aja Sidin supaya menjaga hati. Karena aja sini mau ikam maitihi isinya lalu dudi ikam Hawaii. Rasa-rasa Hawaii, rasa-rasa kada semangat mengabulkan gara-gara tak unteng amplop. Nah pokoknya kita berdakwah tuh jangan monting amplop, jangan monting amplop, isinya aja guru aja. Nah ya masuk disambat amplop tuh plus isi-isinya kayak itu lah, harus dipaham bahasanya tuh, jangan pinang mahahala biu terus. Nah kayak inilah orang berdakwah, akhirnya buah daripada perjuangannya mendakwahkan syiar Nabi Muhammad, mendakwahkan agama Islam, itu diangsuli oleh Allah Ta'ala berlipat-lipat ganda. Makanya Nabi melihat orang yang mujahid fisabilillah ini waktu malam Isra Mi'raj diumpamakan hari ini menanam isok mengatam, hari ini menanam isok mengatam. Pahamannya apa? Dakwah nainya sebarkan itu mendatangkan pahala yang luar biasa. Nah maka dari itu kesimpulannya perjalanan Isra Mi'raj salah satunya itu yang ditemui Rasulullah. Mari sama-sama kita bahu membahu dalam berdakwah. Paham gak biar? Guru lawan ilmunya, nang sugih lawan duitnya, nang jagau menjaga keamanannya, nang bisi jabatan lawan jabatannya. Apapun tugas kita, bantu dakwah. Di mana ada kesempatan, bantu dakwah, sekalipun hanya lewat menyebarkan video-video ceramah, menyebarkan video-video pendek yang ada di YouTube atau ada di Instagram dan lain-lain. Kita sebarkan niat kita menyampaikan dakwah Nabi Muhammad. Dan salah satu jalan supaya lakas bermimpi Nabi Muhammad, ikut andil menyebarkan dakwah Nabi Muhammad. Insya Allah tetamu lawan Nabi Muhammad SAW. Dan di pedalaman macam inilah pesan ulun, mari akrab-akrab ya. Menuntut ilmu di mana ada majelis, nah di dalam sini ayo datangi. Ayo datangi. Kita di dalam sini orangnya sudah sedikit, tambah misalnya koler pulang kayak Pak. Jangan sampai demikian. Ini harus ada di dalam ini kita mencetak generasi-generasi yang handal.
nang kawa disuruh jadi hatib, nang kawa dipakai jadi imam, nang kawa disuruh mahutbah apa namanya baca ramah, nang kawa mamandii orang mati. Kena mau di kampung kada dana alimnya berujung orang mati buat buahnya ditangguh kunjah lagi di pare. Terus orang alimnya kada ada. Nah makanya harus ada nang generasi penerus, nang mengganti, nang menyebarkan dakwah harus ada kayak itu. Harus ada nang siap berdiam di pedalaman ini harus ada. Kalau kami kan kada sanggup diam di pedalaman. Nah ada di sini nang sanggup syukur benar. Syukur benar ada nang sanggup luar biasa pahalanya ganal benar buhan pian berdakwah di pedalaman sini. Dibantu masyarakat di sini mengenali agama Islam. Jangan sampai masyarakat ini kada tahu. Karena akhirnya mandi wajib kada bisa. Rumah para kajepang war sungai tapi mandi wajib kada bisa. Nah, pengen hari Ahad bakawinan malam Senin malam pertama. Jan nyembini oyang tahu kan niat mandi wajib. Dinyalake mulai hari ini niat mandi wajib kayak itu. Maksudku jan nyembini bacaannya pamuai. Bacaannya jadi jangan laki bismillahirrahmanirrahim at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatulillah. Salah aja nyembine niat mandi wajib kayak itu. Aku ingat arwah angah bahari melajari pian siapa melajari at-tahiyatul julak. Aku angah bahari melajari sanatnya orang niat mandi wajib itu rabbighfirli warhamni wajibni warfa'ni. Malah dinya laki lain nginto iya dinyambine bakal kancangan bangun nyamin Tuhan. Ngapa kakak betengah malaman kada guring ini? Ini bang maen niat mandi wajib di dalam samanya. Ngekam napa yang Rabbil Firli arwah angah mulai jari. Ngekam bang toh atahiyatul arwah julak mulai jari. Namana nang bujur mak salah keduanya. Nang bujur namana arwah abahmu bahari melajari Allahumma hdina fi man hadayt. Nah 3 kawal deh berbeda nih. Tambah beda gigir di rumah bangun paninian paling tua yuk berjalan yuk mulai dipaduk. Napa menyayang kakanak atau maka gigirnya itu pang mae cucu pian niat mandi wajib dedena samanya ikam napa menyayang ulun arwah abah melajari Allah mahdina biman hadayat si anak ikam pang Rabbil Firli nya arwah angahnya aja melajari kebang minanto kita tuh atahiyatul julaknya aja melajari aja nang mana pang nang bujur paninian nang mana nang bujur dia cucok salah buhan mau ketiganya nang bujur jan nininya buhan mau tahu mandi niatnya aku nanggung berita sakti paninian bisa nanggung niat orang ya pak tahu mandi aja di sini niatnya aku nanggung berita ngalih manusia nang ini judulnya tambuk sakataraan. Jangan sampai di benua kita kayak itu. Ada tuan guru menuntut ilmu, ada bubuhan orang pondok mengaji ilmu di situlah. Nah itu kesimpulannya hingga situ gitu loh. Nah ulun sampaikan minta Allah, minta halal, minta maaf dan mudahan pertemuan kita ini menjadi wasilah dosa-dosa kita dihapus Allah bersama mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudahan berataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki nang halal, kada lapah mencarinya. Mudahan sabarataan lancar segala urusan, kabul segala hajat dunia, hajat akhirat, dan mudahan kita berataan beserta anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat, dan mudahan kita berataan selalu dibimbing Allah ke jalan yang benar. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan, kurang lebihnya minta ridho, minta halal, minta maaf lawan pian sabarataan. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insya Allah ulun datang ke Sungai Perak lagi. Kalau ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Tapi kalau memang ada kamar mandi di rumah apa ke sumur di ladang. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata ulun salah jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti karena kan ada gunanya. Bapak simpan jarum dalam peti. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, burung pelatuk, burung buburak, burung merpati, burung bantiung, burung pipit. Nah itulah nama-nama burung. Anak singa gugur ke jurang mati. Hingga situlah namun sampaikan subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.